Hvernig svona leggst þetta verkefni hérna í Indonesíu í ykkur núna? Nei, þetta leggst bara mjög vel í okkur og náttúrulega langt flug og löng aðkoma að þessu en þetta bara spennandi verkefni. Hvernig hafa móttökuna verið hérna svona fyrstu dagana? Það bara búin að vera mjög góðar, náttúrulega ýmsu hlutir sem við viljum alltaf vera að bæta og þetta náttúrulega aðstæða sem við gátum ekki skoða áður en fórum hingað þannig að við erum að vera já, vel á eftir mörgum hlutum að þetta verði þannig eins og við viljum hafa. Eitthvað sem hefur komið óvart hérna í aðstæðum og svona umhverfinu hérna? Nei, kannski bara aðalmálið upp á vellin að gera, við ertum aðeins að íta eftir því að æfingavellinni væri góðir og það mikilvægt bara fyrir okkur upp á æfingarna að gera og það náttúrulega hlutur sem við erum búin að fara í á hverjum degi en samans allt annað hefur gengið upp. Hvernig leikmennir tóku fyrstu æfingarna með bolta í dag, hvernig svona eru þeirra koma tilbaka eftir langt ferðalag? Nei, já, langt ferðalag, við tókum að þrýkofur í gær og koma strákunum á stað og jafna sig eftir flugið og það náttúrulega mikilvægt upp á svefnin að gera. Samt náttúrulega hítin í dag, við vorum að æfa rúmlega 30 gráðum og það var mjög heitt, þannig að þetta var svona öðruvísi álag fyrir strákunum sem var að koma veturinn með á Skandinavíu, þannig að þetta er dálítið nýtt en það stóðu svo allir mjög vel í dag og gáfu allt í þetta. Leikur á móti liði á fimmtudaginn sem að valið af almenningi. Hvernig svona, ekki svolítið flóki mála að leikgreina þetta? Þetta leikgreiningi núna í þetta skipti, það rúmlega 50 leikmenn búin að spila fyrir indverska landsliði núna á þessu árið. Svo koma þetta selection team inn í þetta, það sem valið á netinu. Ég var að fylgjast með því fram að jólum, langandi valið stóð fast, þannig að ég gat tekið leikmennin út og svo náttúrulega þjálfari sem hefur aldrei þjálfað þess að stráka alla saman. Ég hafa aldrei spilað allir saman, þannig upp á leikgreiningu að gera upp á hvað liðið ætlar fyrir að gera, hvaða taktík er þetta að spila. Hvað alltaf að gera í föstu leikhætturum og aðri hlutir sem við leikurinn fyrir hvernig einasta leik var mjög erfitt að ná í, maður gat bara tekið hluti úr sem að þjálfarinn þeirra var að gera hjá eða þjálfarinn hjá selektsjón liðinu er að gera hjá sínu félagslega, hann var mestari hérna í deildinni og þetta náttúrulega bara hlutir sem að við gátum sýnt strákunum, við gátum sýnt aðeins hvernig fótbolti þetta eru kvíkir strákar, þetta eru mjög góðir leikmenn, þetta eru allt stjörnur í sínu liði, þetta eru allt fyrirliðar, þannig að það mjög individual quality á leikmennunum og það bara hlutir sem við gátum sýnt og hvernig þeir leika, það bara okkar að græja það þegar við erum konum út á völl.